Nongeye kubaha ikaze inshuti bakuzi ba Pilot News TV aho muherereye ku isi hose nyuma y'amagambo akomeye cyane yavuzwe na Olivier Jean Patrick Nduhungirehe ubwo yasubizaga Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aho yatangaga ibisobanuro ku byavuzwe n'uwo muperezida aho akomeje kubeshya isi yose by'umwihariko ahari mu gihugu cy'Ububiligi. Nyuma rero y'ayo magambo akomeye cyane yavuzwe na Olivier Nduhungirehe, abanyapolitiki bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje kugaragaza uburakari bwinshi. Peter Kazadi ni umwe mu bantu bazwi cyane muri politiki ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, yari minisitiri w'umutekano w'imbere mu gihugu ndetse akaba agize inteko ishinga amategeko ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse akaba ari umwe mu bamambure ba UPDS, akaba ari impuzamashyaka ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Akabasubije rero Olivier Nduhungirehe mu magambo y'uburakari ndetse n'ubwishongozi bwinshi ati: Bwana Olivier Nduhungirehe, amagambo yawe yuzuyemo ubwirasi agaragaza neza uburyo ubutegetsi bwawe bukiri imbohe y'ibinyoma byabwo bya diplomasi. Kuvuga ngo ni comédia de l'alerte ku bikorwa bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bigamije kugarura amahoro mu karere, n'ugutuka si kubahitanywe n'intambara imaze imyaka 30 ibera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gusa, ahubwo ni no gusuzugura urwibutso rw'abizeye ejo hazaza h'Afrika y'abantu yunze ubumwe kandi yigenga. Yakomeje agira ati: mu gihe kingana n'imyaka 30 igihugu cyawe cyateguye kandi gishyira mu bikorwa igitero ku gihugu cyanjye. Kuva mu 1996 igihugu cyawe cyabaye umutima w'ibyago byose byasize amaraso menshi mu burasirazuba bwa Kongo. Intumwa y'umutwe wose w'iterabwoba AFDR ejo hashize, LCD, CNDP, M23 uyu munsi hari ukuboko kumwe, umugambi umwe n'inyota imwe: kugenzura igice cy'ubutaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo binyuze muri proxy kugira ngo umukuremo umutungo kamere mu buryo bunyuranyije n'amategeko, cyane cyane zahabu, koruta, casterite na tungsten. Abanyekongo babivuze. Ni raporo nyinshi zizobere za Loni zabigaragaje buri mwaka zerekana mu buryo bunoze inkunga ya gisirikare, ya tekiniki n'iy'amafaranga igihugu cyawe gitanga ku mitwe yitwaje intwaro ikorera ku butaka bwa Kongo. Ni na zimwe mu ngingo zemejwe n'inama y'umutekano ya Loni, cyane cyane iyitwa 2717/2023 zasabye igihugu cyawe guhagarika inkunga yose gitanga kuri M23 no gukura ingabo zacyo ku butaka bwacu. Kandi hari n'ubushakashatsi bw'imiryango yigenga mpuzamahanga nka Human Rights Watch na Amnesty International bwagaragaje ubwicanyi, gufata ku ngufu n'impunzi nyinshi zatewe n'ingabo zishyigikiwe n'u Rwanda. Uvuze ngo ubwumvikane bwaduha urwego rw'akarere cyangwa abahuza bategereje, ariko se ninde koko ubangamiye amahoro? Ninde nyuma yo kwanga amasezerano ya Rwanda watangije intambara? Ninde mu gihe abadiplomate bavugaga yakomezaga kwinjiza ibifaru ku butaka bwa Kongo n'u Rwanda nk'uko bisanzwe? Buri gihe umuryango w'ibiganiro ufunze mutuma abasirikare banyu ba M23 bawufungura n'amasasu. Buri gihe habonetse agahenge indege zanyu zitagira abapilote, drones zizamuka hejuru y'imisozi yacu. Buri gihe habonetse isezerano ry'amahoro ryanduzwa n'umwuka w'umutungo wacu woherezwa mu buryo butemewe n'amategeko binyuze i Kigali. Perezida Tshisekedi ntiyigeze yanga amahoro, yanze gusa kwicisha bugufi. Imyitwarire ye si yo gushaka intambara cyangwa ubusazi, ahubwo ni y'umukuru w'igihugu uharanira ubusugire bwacyo n'umutekano w'abaturage be. Mu gihe dufite umuturanyi utemera ukuri, utera intambara, usahura umutungo wacu kandi ugakoresha amoko mu nyungu z'ubwiyongere bw'ubutaka, guceceka ntibyaba ari diplomasi ahubwo byaba ari ubugambanyi.
ibyo mwita imyitwarire y'intambara ni ukwihagararaho kw'abantu banze gusuzugurwa ukundi, ibyo mwita kurenga ku masezerano y'agahenge ni ukwiyamira kw'igihugu cyatewe uburenganzira bwemewe n'amasezerano shingiro y'umuryango w'abibumbye. Igihugu cyanyu cyashoboye kumvisha bimwe mu bihugu byo hanze ko ari icyitegererezo cy'umutekano, isuku n'imicungire myiza, ariko isi ubu irabizi. Inyuma y'iyo shusho habayemo imashini y'igihugu ikorera mu ibanga, iyoborwa n'umuntu umwe, igasikamira abenegihugu kandi ishaka kwagura ubutegetsi bwayo. Imashini ishingiye ku kavuyo ikomeje mu gihugu cyacu kugira ngo yisunikire imbere mu bukungu, yibagize ibibazo byayo by'imbere kandi igumane ijambo mu karere. Ni igihe cyo guhagarika kubeshya. U Rwanda rufite inshingano za politike n'amateka ku kuramba kw'intambara mu burasirazuba bwa Kongo. Nta magambo, nta gutebya, nta mashusho y'itangazamakuru bizabihindura amateka. Azibuka ko u Rwanda rwashatse gutegeka ariko Kongo yo yahisemo kwiyubaka. Ngira ngo rero murabyumvira neza ibyatangajwe na Peter Kazadi nyuma y'amagambo akomeye cyane yavuzwe na Olivier Nduhungirehe wasubizaga uyu Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo wari waganiye n'abaturage b'abadiaspora ba Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yakoresheje iyi mvugo igira iti: ashobora gukomeza gutegereza kugeza ubu, igihe kitazigera kigera, kuko u Rwanda nta na rimwe rufite inyota cyangwa inyungu yo kwinjira muri iyo comédia d'alerte, isobanura ngo umukino w'ikinamico uteguwe vuba ugamije gushimisha abaturage ba Kongo ndetse n'abanyamahanga batazi ukuri nyako. Ahubwo iyo bigeze ku byo gutegereza, ni umuhuza w'abanyamerika ukiri gutegereza ko Perezida Tshisekedi ahindura icyemezo cye cyo kwanga isezerano ry'ubukungu n'ubufatanye mu karere REIF, nyamara ryari ryemejwe n'intumwa za Kongo i Washington ku ya 3 Ukwakira 2025. Ibyo ari byo bindi byabaye ejo bundi. Yakomeje agira ati: ni umuhuza wo muri Qatar ukiri gutegereza ko Perezida Tshisekedi ahagarika inzitizi yashyizeho maze akagira intambwe ifatika mu masezerano y'amahoro ya Doha. Kandi n'abahagarariye impande zombi mu shyikirano, abahuza n'umuryango mpuzamahanga bakiri gutegereza ko Perezida Tshisekedi ahagarika guhonyora amasezerano y'ihagarikwa ry'imirwano akoresheje indege z'intambara n'indege zitagira abapilote, ngo ko areka ibitero ku baturage b'abanyamurenge n'abandi banyekongo b'abatutsi, ko arandura burundu abicanyi ba FDLR, ko ahagarika gukorana n'imitwe yitwaje intwaro ya Wazalendo iri ku rutonde rw'abafatiwe ibihano mpuzamahanga, ko areka imvugo z'urwango n'imyitwarire y'ubushotoranyi ku Rwanda, kandi ko ahagarika gukoresha abacancuro, ibintu binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga. Voilà, ngira ngo rero murabyumvira neza. Yasoje avuga ati nuko biri. Ibyo ni byatangajwe na Minisitiri Olivier Nduhungirehe, umuyobozi wa diplomasi y'u Rwanda, akaba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane bw'u Rwanda, nk'uko mubyiyumvira neza. Peter Kazadi rero niwe twagarukagaho, wari wamusubije nk'ibisanzwe. Rero ni Pilot News TV, aho nkomeje kwagezaho amakuru menshi agiye atandukanye. Ndabakunda cyane, muri ab'agaciro.